Аатым Лидия Федорова, Сунтаар улууһун Сунтаар улууһун норуотун маастарабын, Российскай Федерация олох-дьаһах өҥөтүгэр өҥөтүн туйгунабын, ол аата отличник бытового обслуживания диэн. Вот бэйэм Сунтаарбын, Сунтаарга олоробун, Сунтаарга үлэлиибин. Сунтаарга Лидия стиль ателье тэринэн үлэлээбитим 15 сыл буолла. Ити курдук уонна бу биһиги мин үлэлиир үлэм үксүн саха таҥаһын саҥардыы, саха таҥаһын стилизациялааһын буолар. Саха таҥаһа уопсайынан кэнники кэмнэргэ наһаа сайынна, өссө тубуста диэххэ дии биһиги өбүгэлэрбит таҥастарын сөргүтэммит, саха таҥаһын күннэтэ кэтэргэ культурабыт үрдээтэ диэххэ сөп дии. Бары сөбүлэһэргит буолуо. Инньэ гынан бу саха таҥаһын саҥардыы диэн бу стилизация диэн би холобура өбүгэлэрбит таҥастарын ыллахха дии Светлана Ивановна Петровна бары билэргит буолуо саха таҥаһын сөргүтэр учуонайбыт саха таҥаһын үөрэтэр уонна дьоҥҥо пропагандалыыр диэххэ диэн нууччалыы. Бу Светлана Ивановна салайыытынан биһиги саха таҥаһын үөрэтэн бу өбүгэлэрбит хайдах таҥаһы таҥна сылдьыбыттарын үөрэтэммит биһиги билиҥҥи күҥҥэ олохпутугар туһанар буоллубут. Бу саха таҥаһа өр баҕайы кэмҥэ бары билэҕит дии сүтэ сылдьыбыта дии. Онон бу биһиги таҥаспыт культуратын төптөрүтүн үүннэрэн сахалыы таҥнарбыт наһаа хайҕабыллаах. Уонна бу кэпсиэм этэ, бу Светлана Ивановна салайыытынан биһиги Сунтаар ситимэ диэн түмсүү түмсүүлээхпит. Сунтаар ситимигэр Сунтаар улууһун норуотун маастардара саха таҥаһын сөргүтүүгүнэн үлэлииллэр, сөргүтүүгэ үлэлииллэр. Музейнай экспонаттары, бу Америкаҕа баар музейнай экспонаттары копиялаан туох дииллэрий дьэ нууччалыы эттэххинэ копиялаан биһиги билигин дьоҥҥо көрдөрүүгэ таһаарарбыт наһаа кэрэхсэбиллээх уонна хайҕабыллаах дьыала. Вот биһиги мээнэ мээнэ төбөттөн айан тигии буолбакка бу Светлана Ивановна өр сылларга сыралаах үлэтин түмүгэ биһиэхэ бу хороҕо атын таҥас киирэн хаалбыт чэ бырастыы гыныҥ. Биһигини элбэххэ үөрэтэр. Бу былыргы таҥаһы таҥныы, былыргы таҥаһы тигии биһи олохпутугар улахан оруоллааҕын кини көрдөрөр. Бу холобура бисерынан бу Сунтаар ситимнэрин үлэлэрин уже көрөн эрэбит. Бу бисерынан илииннэн тигии буолар барыта аны туран бу выставочный үлэ буоллаҕына барыта илииннэн тигиигэ олоҕурар. Уонна ол бараас конкурстарга кыттыы буоллаҕынан эмиэ бу илиинэн тигии улахан сыанабыллаах ону өйдүөхтээхпит. Вот бу Сунтаар ситимин маастардара элбэх таҥаһа тигэн турабыт тураллар. Мин бу кэлин кыттыспытым бу Сунтаар ситимигэр норуот маастардарын түмсүүтүгэр ииһинэн дьарыктаныы. Бу манна кинилэр тикпиттэрэ бастакы уочарат саха кыыһын сүктэр таҥаһын Ис таҥаһыттан саҕалаан бук тохсонугар саҥыйаҕар тиийэ. Ол курдук эр киһи сахалыы таҥаһа эмиэ бу нууччалыы эттэххинэ женихти кыһыл ойоҕолор эр киһи таҥаһа, кытыылаах сон арааһа, арааһа бу таҥалай кэһиэччиктэр араастара, Иннин-кэннин көрдөххүнэ барыта илии үлэтэ, биисэринэн тигии. Халадаай традиционнай халадаайдары тигии, бу кыргыттар бары тигэ сылдьал тигэн бүтэрбиттэрэ араас барыта баар эһэ, барытын тигэллэр уонна дьахтар оноолоох хаһыаччыга Дьахтар оноолоох сайыҥҥы сонно, үтүлүгэ, бэргэһэтэ, бэрэстээҥкитэ диэн бэчээккэтэ, этэрбэһигэр тиийэ бу наһаа улахан үлэни үлэлээн кэллилэр бу Сунтаар ситимин маастардара. Бу именно Светлана Ивановна улахан үлэтиттэн саҕаланан бу элбэх үлэ барда. Холобура миэнэ буктаах сонум сукунаннан кытыыта түүннэн кытыылаах. Бу дьиҥэр ис өттө эмиэ түү буолуохтаах. Ону мин былаанан билэми аныгы кэмҥэ диэбит курдук да буолбатар ото иһин түү гымматым. Гыныах кэлин да гыныахха сөп. Вот тоҕо диэтэххэ быыстапкаҕа кыттар буоллахпына мин иһин түүлээтэхпинэн ордук кэрэхсэбиллээх буолар, үрдүк сыана булулар сөп. Вот онтон бу сон эмиэ былыргы таҥаска олоҕуран тигиллибит комплект буолар. Бэргэһэлээх, үтүлүктээх, уостаах үтүлүктээх. Билигин өссө көстөн иһиэхтэрэ бу Сунтаар ситимин шедевральнай үлэлэрэ диэххэ сөп. Киһи кыбыстыбакка этэр күүстээх үлэлэр бааллар. Сөп, аны бу саха таҥаһын биһиги улууспутуттан саҕаланна диэххэ саха таҥаһын сөргүтүүтэ. Тоҕо диэтэргибит Светлана, Светлана Ивановна бу биһиги биир дойдулаахпыт, кини Кириэстээх, Сунтаар Кириэстээҕиттэн төрүттээх. Онон бастакы саха таҥаһын сөргүтүүтүн кини бу Сунтаар улууһуттан саҕалаабыта сөп. Бу Сунтаар ситимэ тигэн, бу көрөҕүт дии саҥыйахтарын наһаа үчүгэй кэрэ үлэлэр, күүстээх үлэлэр диэххэ. Бу саха таҥаһын сөргүтүү үлэтэ барбытын кэннэ бу республика үрдүнэн бу Светлана Ивановна араас улуустары кытта барыларын кытта үлэлиир, улуус маастардарын түмэттиир Уранис диэн улахан эмиэ түмсүү баар. Ол бу түмсүүгэ элбэх-элбэх норуот маастардара бааллар. Саха сирин үрдүнэн баар иистэнньэҥнэр бары бииргэ түмсэннэр бу бииртэн биир үчүгэй таҥаһа тигиитэ билигин салҕанан бара турар. Бу сахалыы кэһиэччик көрөргө курдук араас тесьманан киэргэтиллэр. Биһиги тупсаран биэрэбит. Тесьмаларынан араас кружевной киллэрик тесьмаларынан. Эбэһээт бу традиционнай буолла даҕаны биһиги оноолуубут. Оноото диэн өйдөөбөт дьоҥҥо быһааран биэрдэххэ, бу кэннигэр ойо икки ойоҕоһугар уонна кэннин ортотугар, көхсүн ортотугар складкалардаах. Бу складка таһынан да складка буолуон сөп, иһинэн да складка буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин бу сахалыы таҥас барыта киэҥ-куоҥ эбэһээт маннык складкалардаах оноолоро диэн ааттанар дии. Онтон кытыылаах соммут, буктаах соммут, кокора оноолоох кокор оноото диэн икки ойоҕоһугар быстуктардаах маннык кэҥиир. Бу барыта биһи сахалар былыргы биһи өбүгэлэрбит акка олорорго айаҥҥа диэн бу таҥас биһи кинилэри ханан да тутан мэһэйдээбэт ат акка үрдүгэр аты мииннэргэ туох да мэһэйдэр үөскэппэт гына оҥороллор эбит этэ. Халадаайдары кип-киэҥ уонна киэҥэ диэн халадаай бары өйдөөбүккүт буолуо дии сайын итиигэ кини наһаа сөрүүн буолар. Уонна уһун байбаралаах киэҥ былаачыйабыт аннынан даже кумаар киирэн ытырбат. Наһаа үчүгэй бэйэтэ хадара сатабыллаах баатып айыллыбыт бу традиция биһиги өбүгэлэрбит мээнэҕэ оҥорботохтор барыта бу олох-дьаһах ирдэбилинэн, урукку олох-дьаһах ирдэбилинэн оҥоһуллубут фасоннар буолаллар сөп. Аны биһиги бу саҥа билиҥҥи үйэбитигэр сахабыт таҥаһын умнубат сыалтан өссө тупсаран биэрэбит дии. Бу араас тесьманынан, араас өҥнөөх матырыйаалынан, араас өҥнөөх матырыйаалынан отделкалаан, өссө кыраһыабайгынан биһиги размерын кытта тутуһан урукку таҥас холобура безразмернай буолуон сөп дии араас размер барыта кэтэрин курдук билигин оннук буолбакка то киһи хас биирдии размердаах ол иһин размерынан тиктэн кэтэбит наһаа кыраһыабайдык көстөр бу саха таҥаһын кэппит дьахтар кирдьик киэн туттар уҥуоҕа көнөр уонна кыраһыабайдык сананар сөп онтон эр дьоннорбут эмиэ. Эр дьон оноолоох соннугар туһунан кэпсиир буоллахха, эмиэ үс ыскылаадкаланар, икки ойоҕоһунан уонна көхсүн ортотунан. Уонна биһиги оноолоох соммутун оноотоһуох камзол диэн нууччалыы тылтан киирдэ дии. Камзолбутун оноотоһуох тиктэхпитинэн уже төһө даҕаны дьогдурдаах сиэхтэммитин иһин букатын атын уже европеизация буолан хаалар сөп. Ол иһин традиционнай эр киһи соно эр киһи камзола диэн традиционнай диэн буолла даҕаны биһиги эбэһээт оноолооҕу тигэбит. Онтон сорох эр киһи быһыытыгар бу оноо букатын барбат эмиэ случайдар бааллар, онно чэ оноотоһуох тигиэххэ сөп. Уже стилизация диэн буолар ити. Эр киһи сонугар наһаа элбэх киэргэл туттубат буола сатыыбыт. Тоҕо диэтэргит былыргы былыр-былыргыттан эр киһи таҥаһа скромнай буолар. Киһи хараҕар наһаа күүскэ быраҕыллыбат. Саамай киэргэлэ буолар кинилэргэ үрүҥ көмүс тимэхтэрэ, тимир тимэхтэрэ уонна курдара, курдара уонна через плечо иилинэр, санныларынан иилинэр дэйбиирдэрэ, курдарыгар быһахтара. Саамай киэргэлэ ол буолар сөп. Онтон биһиги стилизацияламмыт дьэ раз саха таҥаһын эр дьоҥҥо тигэбит дии, тимир бөҕөтүн тигэбит. Ити уже сценическай таҥаска киириэн сөп, киирэр сөп. Холобура, повседневнай таҥаска наһаа элбэх кэлэбиччигэс эр киһиэхэ тигэр наһаа кыраһыабай уһуохтук көстөр диэхпин баарабын. Сценическай таҥаска үчүгэйдик көстүөҕэ. Сөп. Аны бу Сунтаар ситимин бу иистэнньэҥнэрэ бэйэлэрин тикпит таҥастарын кэтэн тураллар. Бу таҥалай хаһыаччык, таҥалай сон диэн буолар сөп. Бу бүтүннүү бисерынан, араас өҥнөөх чешскэй бисерынан, аны туран киэргэтиилээх чешскэй бисер билигин арааһыттан, размерыттан, размера барыта баар, араас өҥө барыта баар. Аны биһи син биир классиканы тутуһабыт өҥмүтүгэр. Основной өҥмүт бу классическай өҥмүтүгэр киирэр үрүҥ, халлаан күөҕэ, хара, маҥан өҥнөр основата основа буолаллар. Бу таҥалай хаһыаччыгын, таҥалай соно киэргэтиигэ. Бу холобура эмиэ наһаа традиционнай таҥалай соннор буолбатахтар, таҥалай хаһыаччыктар бу эмиэ иһин биир чуть стилизациялаах эп. Онтон таҥалай соннору көрбүккүт буолуо кинигэлэргэ. Ол бу дьахтар кэргэннэнэригэр кэтэр, кэргэннээх дьахтар кэтэр соно буолар сөп. Уонна элбэх-элбэх киэргэллээх, элбэх-элбэх бисерынан киэргэтиллибит ставкалардаах диэххэ нууччалыы. Сити курдук уонна Уопсайынан аны то былыргаттан былыр-былыргаттан саха таҥаһа дьахтар киэнэ наһаа иһиэдэрэй киэргэллээх буолар дии. Элбэх албырҕастаах, ол албырҕастара тыастаах-уустаах. Ити барыта били куһаҕан дьайы, куһаҕан тыын, бу абааһыны үргүтэр сыаллаах-соруктаах буолар дии уонна эмиэ уруккуттан бары истэбит, бу кыыс сүктэн киирдэҕинэн таҥаһа төһө элбэхтик тыаһыыр тыастаах-уустаах буоллаҕынан, ол олоҕор дьоллоох уонна баай буолар диэн өйдөбүллээх диэн. Дьэ уонна бу хаартыскалары көрөр буоллахпына, бу быыстапкаҕа Дьокуускайга Светлана Ивановна юбилейыгар аналлаах мероприятиеҕа бу исписээлинэй Светлана Ивановна хадаанньы биэрэн, бу таҥалай соннору, таҥалай хаһыаччыктары тиктэн бу Сунтаар ситимнэрэ Светлана Ивановна юбилейын киэргэппиттэрэ. Итиннэ мин тиктибитим, аны таҥалайһах хаһыаччыгым тэһэлиэтим диэххэ дии, миэнэ стилизованнай аныгылыы, кылгас уонна кыччыгый бааскалаах этэ. Это билигин даҕаны онтукайым өссө хайдара туохтаах этэ буолар этэ буолар дьуппалаах съемнай ол дьуппатын кытта эһэлиэппин кытта кэтэбин дьуппата эмиэ эһэлиэтин материалын курдук оччоҕунан уһун эһэлиэт буолан көстөр Дьэ бу кытыылаах соннор Сунтаар ситимнэрэ бэйэлэрэ тикпит бу маастардар хаартыскаҕа бэйэлэрэ тикпит таҥастарын көрдөрөллөр полный комплект, толору комплект эмиэ бу кытыыта диэн, кытыылаах сонно диэн аатыгар баар дии, кытыыланар атын өҥүнэн сон бу үс өҥүнэн тигиллиэн сөп. Сөп кытыыта атын өҥнөөх основата ити сиэҕэ уонна сонун бэйэтин основата буолар уонна кэлин бу 19 үйэҕэ атыы-эргиэн сайдыбытын кэннэ бу наһаа кыраһыабай жаккардовай материаллары аҕалар буолбуттарын кэннэ бу саха дьахталлара саха иистэнньэҥ дьахталлара соннорун киэргэтэн жаккардовай материалы туттар буолбуттара. Бу соно наһаа кыраһыабайдык киэргэтэр, наһаа үчүгэй көстүүлээх буолар. Аны бу сон эбэһээт бу бэргэ комплекка бэргэһэлэнэр. Бэргэһэ эмиэ чопчуура барыта оһуор, дьабака бэргэһэ. Түүлэнэр, түүтэ суох сайыҥҥы дьабака эмиэ баар буолар. Сөп уонна уостаах үтүлүк, үтүлүк көхсө барыта толору оһуор, илииннэн золотной тигииннэн вышивка, быысабайдаан золотой тигии диэн көмүс сабынан быысапка буолар. Уонна цветной сабынан эмиэ тигиллэр, оҕуруоннан эмиэ тигиллэр. Ким хайдах баҕарар оннук тиктиэн сөп. Уостаах үтүлүктиэн, оттон уоһа диэн бу үөһэ прорезной, нууччалыы эттэххэ прорезной хайаҕастаах, онон үтүлүкпүн устубаккабын эрэ илиибин таһаарабын. Сөп, аны туран бу комплект Өттүк симэхтээх, өттүк симэҕэ арааһынай буолар эмиэ. Бу холобура моонньу нөҥүө иилиллэр өттүк симэҕэ бу эмиэ кыратык стилизацияламмыт диэн буолар дии. Уонна былыр холобура традиционнай таҥастары көрдөххүнэ өттүк симэҕэ курга ииллэ сылдьар буолаллар. Сөп уонна бу маннык өттүк симэҕэ бу наһаа кыраһыабай араас отделкалаах, араас хаппардардаах, араас киэргэллэрдээх календарь батта сахалыы тимиринэн оҥоһуллубут саһыл тумса, бу эмиэ харысхал ымыы буолар. Холобура саһыл тумсун бу хаппарга тигэн дьахтар бэйэтигэр ымыы оҥостор. Бу киэргэлэ киэргэтиитинэн буолар быысапка, оҕуруоннан, тимир бүлтэгирдэринэн киэргэтии буолар элбэх-элбэх салбырҕастардаах уонна иҥнэлэрин, бу туохтарын уот оттор былыргы курдук били аныгы эттэххэ испиискэлэрин диэки курдук укталлар ити хаппардары кып-кыччай хаппардарыгар араас барытын уктан туох наадалаахтарын барытын укталлар диэбит курдук сөп. Онтон ыһыахха кэтэллэригэр саха дьахталлара комплект таҥастарын барытын кэтэн тахсаллар, баар-суох кырыһыабай таҥастарын таҥнан симэнэн тахсаллар. Сайын итии да буоллун, толору таҥастарын таҥнан тахсаллар. Онтон сүктэр кыыс таҥаһа эмиэ бу ис таҥаһыттан саҕалаан халыҥ саҥыйаҕар тиийэ таҥнар. Сүктэр кыыс кыыһы таҥыннарыы Сунтаар ситимэ иистэммит, үлэлээбит үлэтэ киинэ уһуллан турар. Ону көрүөххэ сөп буолуо. Ютубка тахсыбыта дуу, дьэ билбэтим эрээри ол киинэ наһаа үчүгэйдик ис хоһоонноох бу саха кыыһа сүктэн барарын туһунан. Бу көрөр курдук наһаа кырыһыаба. Онтон бу дьабакабыт үөһэ чопчуура, чопчуура наһаа кэтит, холобура бу Сунтаар, Һунтаардыы быһыы диэн буолар сөп. Аны аһар хороҕор үрдүк дьабакалар эмиэ бааллар. Наһаа үрдүк дьабаканы бу эмиэ сахалар былыр кэтэллэригэр киһи ыстаатынай олох кырыһыабай, монументальнай уонна уһун буолан көстөрүгэр наһаа кырыһыабайдык көстөллөр. Батта бары көрөргүт буолуо. Бу саха таҥаһа көрөргүт курдук бу айылҕабыт өҥүнэн туттуллар өҥө. Холобура хара, буорбут сирбит өҥө, от күөҕэ, айылҕабыт өҥө, кыһыл, ийэ кут өҥө. Бу биһи айылҕабытыгар баар өҥнөрү биһи таҥаспытыгар төһө баары туттуохпутун сөп. Көрүҥ курдук наһаа яркай буолбатах, киһи хараҕа сымныыр, спокойнай өҥнөрдөөх. Сөп. Бу Сунтаар ситимин үлэтин туһунан кэпсиир буоллахха итинник наһаа элбэх-элбэх үлэлэрдээхпит. Итинник. Онтон мин бэйэм дьарыгым диэн бу саха таҥаһын тигиитинэн эрэ дьарыктаммаккабын мин күннээҕи таҥаһы эмиэ тигэбит. Ательебар үлэһиттэр үлэһит кыргыттарбын кытта наһаа үчүгэйдик иистэнэбит. Уонна иккис блокка киирэр буоллахха, иккис блокпутугар киирдэхпитинэн мин авторскай диэххэ дии бэйэбин бэйэм бу иис үлэтигэр бэйэм бу сүктэр кыһы көрүҥ эрэ наһаа кыраһыабайдар диэн бу барыта илии үлэтэ. Коллективнай үлэ бу барыта бу Сунтаар ситимэ маастардара бары кыттыһан тикпит үлэлэрэ буолар. Халадаай, хаһыаччык, түөс бүрүйэр түөһүнньүк, сыалыйа сутуруо бу барыта полный комплект, толору комплект. Бу маны ол сүктэр кыыс туһунан киинэҕэ наһаа үчүгэйдик көрдөрүллүбүт, ону булан көрдөххүтүнэн наһаа сыаналыаххыт дии саныыбын. Сөп, уонна бэйэм үлэм туһунан кэпсиир буоллахпына, мин массыынаҕа массыынанан вышивкалыырга үөрэммитим бу оскуоланы бүтэрэн баран 2 сыл училищеҕа Сунтаарга үөрэтэллэр этэ. Онно үөрэнэн бараммын бу бэйэм туохпун направлениебын буллум диэххэ сөп. Үлэлээбитим бу массыынанан вышивкалыырга үлэлээбитим 20-тэн тахса сыл буолла. Даже 30 буолла быһыылаах. Онон мин массыына вышивката диэн холобура били аныгы үйэҕэ өйдүүрбүтүнэн сразу киһи хараҕар, дьон хараҕар компьютернай массыынка көстөрдүн. Онтон мин компьютернай массыынкам билиҥҥээҥи дылы суох. Компьютернай массыынканы истэммэппин. Тоҕо диэтэр компьютернай массыынканан үлэлииргэ, компьютерга үлэлииргэ программаҕа программаны үчүгэй билиэххэ наада. Бу компьютерга массыынкаҕа киллэрэргэ ол программанан уһуурун оҥоруохха наада. Ол курдук мин оннугу оҥорор компьютер кытта наһаа ыкса сибээһим суох. Мин творческий киһи быһыытынан бу компьютерга олорорбун отой букатын сөбүлээбэппин. Онон ыллым даҕаны уруһуйдаатым уонна тигэн киирэн барабын. Уонна бу көстөрүн курдук сразу уже детали быһабын, таҥас деталин быһан бараммын бу көстөр дьэ хартыынаҕа. Бу детальбын быһан баран сразу детальбар вышивкалыыбын. Мин улахан полотноҕа цельный полотноҕа тикпэппин, мин детальга тигэбин. Бу хайдах тигэрим туһунан мин элбэх мастер-класстаахпын, дьону үөрэтэбин. Бу түүрэ тардан хаалбат, араас кистэлэҥнэрдээхпин, ону мастер-класстарбар кэпсээн билиһиннэрэбин, үөрэтэлиибин. Сөп, ону бу художественная вышивка эбэһээт саха хуорунан эрэ буолбакка, таҥаһы бу уже аныгы таҥас Саха оһуорунан тикпэккэ художественнай сибэкки буоллун, декоративнай вышивка буоллун барытын оҥоробун арааттан. Онтон бу үксэ ото син биир сахалыы буолар. Хакааска тигэрим, бу дьон хакааһа син биир үксэ сахалыы буолар. Сөп, уонна бу халадаай кокетката эмиэ стилизованнай оһуордаах, холобура Урут биир өҥүнэн тигэрэ буоллахпына билигин араас өҥү, араас техникалары барытын боруобалыыбын. Интэриэһинэй буоллун диэн үс араас өҥү туһаныахпын сөп, үс араас өҥнөөх сабы оттеноктарынан арахсар, но бэйэ-бэйэлэрэ бассар өҥнөөх буолаллар. Бу уже современный таҥастар. Уонна машиннай вышивкаҕа хакааһын миэнэ мэлдьи круглый год диэххэ төкүнүк сыл хакааска хакаас киирэр буо. Сөп аны ан бу үлэҕэ кэтэргэ буоллун, деловой таҥас дии, повседневный платье буоллун, повседневный таҥас буоллун, билигин оһуор оһуорунан кэргэтэн таҥнан таҥыннаххыт киһи просто кырыһыбай курдук да сананар, просто көнө түһэҕин, батта кидэйи түһэҕин, онон уонна да повседневнайга эрэ буолбакка конечно, подразумевается торжества дии, торжественнай бырааһынньыктарга буоллун, юбилей буоллун, ыһыах, особенно ыһыахха наһаа элбэх вышивкалаах таҥас хакаска киирэр, онон төһө кыалларынан вышивкалыы сатыыбын. Мин компьютерная машинка буолбатах, мин барытын итини массыынабын барытын илиибинэн барытын салайаммын тигэбин. Аны туран массыынабын лаапкатын букатын устан кэбиһэбин. Устан бараммын лаапката суох уонна передвигателин эмиэ устабын. Онон миэхэ свободно тигэргэ свобода движение буолуохтаах итиргэ вокруг оси материалым вокруг оси иглы материалым эргийэ сылдьыахтаах плавно хайдах баҕарбыппынан эргитэ сылдьан вышивкалыыбын. Аны туран компьютернай вышивкаттан дөбөҥө диэн компьютернай вышивкаттан дөбөҥ диэн бэйэм туттар ньымабын. Тоҕо диэтэххинэ, оһуорбун уруһуйдуубун, детальбын уже кырыйан баран эппитим курдук уонна ол детальбар быһыытыгар сөп түбэһиннэрэн мин оһуорбун сразу кумааҕыга көрөн олорон уруһуйдуубун. Аны туран мээнэ буолбакка бу киһи кытта билсиһэбин мин холобура бу заказ заказчикпын кытта, заказчицабын кытта дии бу кини хайдах майгылааҕый, кини туох сфераҕа үлэлиирий, хайдах өҥө сөбүлүүрүй, хайдах быһыылаах фасону сөбүлүүрүй барытын беседэлэһэн кэпсэтэн бараммын бу киһиэхэ индивидуально оһуор оҥоробун. Ол аата мин оһуорбунан бу киһини алгыстыым, үчүгэй санаабын барытын ууран тураммын оһуор түһэрэбин бу киһиэхэ диэн буолар сөп. Уонна тардыбатын, матырыйаалын түүрэ тардыбатын диэн эмиэ эппитим курдук ньымалардаахпын. Ол курдук аҥардас сорох оһуор аҥардас хабынан эрэ түһүөн сөп. Холобура, бу киһи эмиэ баҕарар баҕарбат били дело вкуса дии сорох сорох киһи, сорох заказчик аҥардас сабынан эрэ оһуору баҕарар. Сорох заказчик оһуордаан баран өссө илиинэн бисеринэн оҕуруоннан киэргэтиилээх буолар. Эбэһээт оһуорбар оҕуруоннан киэргэтиллэр диэн буолбатах, сорох оһуор оҕуруону букатын да ирдээбэт оннук тахсан кэлээччи. Бу холобура деловой стиль бу киһи күннээҕи кэтэр таҥаһа, онтон бу уже вечерний таҥас. Бу сценическай таҥас элбэх-элбэх стразалаах, күлүмүрдүүр бу сцена киһитин таҥаһа. Ырыаһыт кэрэ аҥаар тиктэрбитэ. Бу буоллаҕынан эмиэ деловой стиль бу үрүҥ былаачыйаҕа жемчугунан уонна аҥардас оҕуруоннан вышивка буолар эмиэ илии үлэтэ. Вот оҕуруобутун мин оҕуруобун уусанан хаачыстыбалаах туттабын. Билигин оҕуруо үксүн даже кытайдар үчүгэй оҕуруо оҥорор буолан тураллар. Эрээри то чешскэй оҕуруоҕа иһин тиийбэт буолар. Онтон саамай үчүгэй оҕуруо, саамай качественнай оҕуруота буолар японскай дии бары билэргит буолуо. Но кини таһыаната соответственно эмиэ ыарахан. Онтон бу вечерняй юбилейга тиктэрэллэр маннык эмиэ хас калинин аайы оһуордаах. Бу во сценическай таҥас буолар. Сценическай таҥас буоллара оһуор улахан буолар. Кыра оһуордаах таҥас сценаҕа көстүбэт. Ол иһин сценическай таҥас буоллара барыта крупнай, габаритнай, улахан чугастан көрдөххө киһи хараҕа кыбыстар улахан оһуордар буолаллар. Тоҕо диэтэргин кини ыраахтан көстүөхтээх диэн оннук назначениелаах. Бу творческай киһи эмиэ кэрэ аҥаар закааһа сыана сыана киһитэ. Сөп аны үһүс түһүмэххэ киирэр буоллахпытынан бу мин аныгылыы былаачыйаҕа, даже классическай былаачыйаҕа вышивканнан принт түһэрэбин, илин кэбиһэр ойуутун. Сөп маннык тикпитим эмиэ ыраатта, бу эмиэ хас да сыл анараа өттүгэр биир клиенткам миэхэ бу маннык идея уган биэрбитин кэнниттэн былаачыйаҕа бэйэтигэр уже вышивка илин кэбиһэр бу оһуорданар. Кини көрөр курдук это вышивка уһуллубат буоллаҕа дии вышивка, онон принт имитация диэн буолар нууччалыы эттэххэ. Наһаа кыраһыабайдык көстөр, эмиэ элбэх таастардаах, элбэх бисердаах, элбэх буусалаах, онтукайбыт барыта стекло буолуохтаах эбээт. Мин үлэбэр пластмассовай буусаны букатын туттубаппын. Онтон сценическай таҥас буоллаҕына дьэ пластмассовай буусаны туһаныахха сөп. Сценическай таҥас чугастан көстөр аналлаах ыраахтан көстөр аналлаах буолан онно туттуохха сөп. Онтон бу индивидуально хас биирдии киһиэхэ тигэрбэр барыта стекло буолар, барыта хрустальнай буусалар, Сваровскай стразалара. Онон бу маннык кэрэ таҥастаах, маннык кэрэ былаачыалаах эһиги любой торжество бардаххытынан дьон хараҕа эһиги таҥаскытыттан букатын арахпат, элбэх-элбэх комплимент ылаҕыт һэп. Аны бу аныгылыы сүктэр кыыс былааччыта эмиэ бу Светлана Ивановна идеятынан, Светлана Ивановна көрүүтүнэн эйиэхэ эн бу сахалыы таҥаһы саҥардаҥҥын современнай көрүүгүнэн тиктиэн бу Сүктэр кыыс аныгылыы сыбаайбаҕа кэтэр көстүүмэ буолар. Бу халадаайтан былааччы таһынан илин кэбиһэрдээх туох хэлиэт диэххэ дуу, чараас эмиэ курдары көстөр буоль матырыйаал. Онно илин кэбиһэрдээх эмиэ бэйэтигэр тигии. Бу эмиэ халадаай Халадаайга эмиэ илин кэбиһэр тигиллэр, наһаа кыраһыабайдык көстөр. Аны туран илин кэбиһэр тигэрбитигэр в основном хараҥа таҥаска тигэр ордук үчүгэйдик контрастнайдык көстөр. Особенно хараҥа халлаан күөх, хараҥа сиэрэй буолуон сөп, хап-хараҥа сиэрэй эбэтэр хара. Бу халлаан хараҥа халлаан күөх таҥаска, бу королевскай синий диэххэ сөп. Бу маннык хараҥа өҥҥө эмиэ контрастнайдык үчүгэйдик көстөр уонна үксүн серебро буолар илин кэбиһэрим өҥө. Холобура, саба серебристай диэхпин ардыгар мин серебристай металлизированный сабынан тигэбин, ардыгар серэй сокко сабынан тигэбин, ардыгар серэй мулиненнан тигэбин. Мулины сабынан эмиэ массыыҥканан тигэбин. Мулины саппын катушкаҕа эрийтэрэбин. Ити курдук уонна бу көрүҥ курдук бисерынан элбэх-элбэх киэргэллээх буолар. Хас биирдии вышивкам линията бисерынан киэргэйэр. Бу маннык кыһыллыҥы таҥаска эмиэ үчүгэйдик көстөр. Бу көрөр курдук сиэрэй матырыйаалга контраст оҥороору хараҥа сиэрэйинэн вышивкалаабытым. Үчүгэйдик көһүннүн диэн, холобура, сиэрэй матырыйаалга сиэрэй сабынан тиктэхпинэ мин ойуум тарҕанан сүтэн хаалар. Мөккүһэр былаачыйам өҥүн кытта дии, ол иһин контрастный өҥ буолуохтаах. Но преобладание серебристого цвета диэн буолар. Тоҕо диэтэргэ биһиги өбүгэлэрбит урут-уруккаттан киэргэллэрэ үрүҥ көмүсти, ол курдук эмиэ принт бу нагрудное украшениебын эмиэ серебристай гынабын. Хас биирдии стразата, хас биирдии бисера барыта серебро буолуохтаах. Эбэтэр серый өҥ арааһа, араас оттенога киирэр. Бу эмиэ современнай таҥаска, былаачыйаҕа киэргэл, нагрудное украшение. Бу процеһа, процеһын инник итигэ олороммун хаартыскаҕа түһэрэбин, устабын уонна эмиэ бу түөскэ нагрудное украшение киэргэлигэр вышивкалыырга эмиэ курстаахпын. Ол курстарым туһунан эмиэ туспа кэпсиэҕим. Бу эмиэ боростой фасоннаах былаачыйаҕа илин кэбиһэр түһэриитэ буолар. Ситинник уонна маҕан таҥаска көрөргө курдук эмиэ сиэрэй өҥүнэн ойуута көстүөхтээх. Ойуута эбэһээт ааҕыллар читабельнай буолуохтаах. Мин бу оһуорбун дьон көрдө көрөөт сразу илин кэбиһэр диэн өйдүүрүм курдук. Сөп. Төрдүс түһүмэххэ киирэр буоллахпытына, бу аныгы таҥаска, современнай таҥаска оһуордарым туһунан төрдүс түһүмэххэ бэлэмнээбитим. Эр киһи бу деловой пиджагар эмиэ оһуор киириэн сөп. Бу холобура творческай уол эмиэ сыанаҕа кэтэригэр эмиэ кэтэр бу пиджагын. Уонна өссө Сунтаарга тэрилтэннэн эр дьоннор эмиэ пиджактарын, нэһилиэктэрин даже оһуордаппыттаахтар бу кинилэр бу маннык көстүүмнэрин понедельник аайы кэтэллэр ол курдук ээ. Онтон бу Татьянка платьены бары көрөн билэҕит дии, приталеннай, талиятыттан сборкаланар эбэтэр чуть выше талии түөһүн анныттан сборкаланыан сөп, складкаланыан сөп. Ити халадаай былааччыйа диэн буолбатах, стилизованнай былааччыйа буолар диэн. Нуучаларга баар Татьянка былааччыйа быһыыта, ону биһиги эдэр кыргыттар особенное фигураларын подчеркивайдаан Татьянка платьын быһыытын ордороллор. Ол да буолан баран биһиги национальнай стилистикабытын киллэрэммит сиэҕин дьогдьуурдуубут, үрдүк манжеттыыбыт, ол үрдүк манжет Татьянкаҕа бэйэтигэр даҕаны үрдүк. Онтон биһиги бу рюшкаларбытын киллэрэн киэргэтэбит, байбарылаан биэрэбит, стойкаҕабыт эмиэ рюшкалаан, воздушнай петельканнан түөһүн дэлби тимэхтээн. Уонна бу оһуордаан тупсарабыт. Холобура, бу эмиэ стилизованнай былаачыйа инньэ тесьманнан сиэҕигэр, саҕатыгар уонна байбаратын байбаратыгар тесьманнан киэргэйэр. Эмиэ инник киэргэтэбит. Билигин аны дьахталлар наһаа сөбүлээн кэтэр фасоннара. Холобура, Привет. чуть улахан Сөп уонна чуть улахан размердаах фигуралаах кэрэ аҥардар Татьянка платьеҕа майгыннатан түөс аннынан сборка эбэтэр складка гыналлар. Онтукайдара эмиэ наһаа үчүгэйдик көстөр, киһи фигуратын подчеркивайдаан, недостатогын скрывайдаан, наоборот фигура достоинствотын подчеркивайдыыр диэн. Сөп уонна бу маннык стилизованная эмиэ сахалыы быһыылаах стилизациялаах былааччыйаны эмиэ оһуордатан тиктэрэллэр. Оһуора түөһүнэн манжетытыгар киириэн сөп, сороҕор көхсүгэр эмиэ вышивкалыыбыт. Бу эмиэ стилизованнай баарын эппитин курдук наһаа кыра размер это орто размердаах уонна ортоттон улахан размердаах кэрэ аҥардарга аналлаах фасон. Бу деловой стиль костюмҥа вышивка, юбкалаах, юбкатыгар эмиэ кыра вышивка фрагмена киирэн ылбыта. Бу вышивката төгүрүччү. Бу искусственная имитация замши хаһыаччыкка эмиэ бу клапаннарыгар, клапаннарыгар вышивка, көхсүгэр вышивка. Онтон трикотажнай таҥаска эмиэ араас вышивка буолар. Трикотажнай материалга холобура массыынам рыхлай буолар диэн вышивка наһаа үчүгэйдик сыппат, ол иһин трикотажнай былааччаларга мин вышивка түһэрэрбэр өҥүгэр бассар ууммат материалы, костюмнай любой материалы туттабыт, туттабын вышивкалыырбар. Бу стилизованный үрдүк кокеткалаах былаачыйа эмиэ бу традиционныйга киирсибэт, бу стилизацияҕа киирсэр. Кокетката иннинэн үрдүк, аны туран саннын ортотуттан түөһүн анныгар диэри түһэр. Иннигэр элбэх баҕайы воздушнай петлялардаах, тимэхтэрдээх, сиэҕэ эмиэ тобус-толору воздушнай петлялаах тимэхтээх уонна билигин араас маҕаһыыҥҥа араас өҥнөөх, араас фактуралаах материал анньыллан турар киһи бэлэм хараҕа иирэр. Онон көрөн бу ити полосатая жаккардовая ставкалары киллэртээн бу таҥаһы тупсаран биэрээһин буолар. Кокеткатыгар, манжетатыгар, байбаратын үрдүнэн киһи хайдах фантазиялаабытынан киллэриэн сөп. Бу холобура стилизация эмиэ Татьянка платьеҕа съемнай түөһүгэр киэргэл уонна съемнай пояс. Бу эмиэ үрдүк кокеткалаах стилизованнай халадаай, саастаах кэрэ аҥаар тиктэрбитэ. Бу омук сиригэр ыһыахха мероприятиеҕа ыһыах буолуо да сахалыы мероприятиеҕа баран кэтэригэр диэн специально кэлэн тиктэрбитэ. Кэрэ аҥаар эмиэ курдук иэдирэй оһуордаах. Уонна саамай үчүгэйэ диэн бу клиенткаларым, тиктэрбит клиенткаларым таҥастарын тиктэрэн кэтэн бараннар махталларын биллэрэллэрэ. Бу саамай иистэнньэҥ иистэнэр киһиэхэ үрдүк сыанабыл буолар. Онон миэхэ махтаннахтарына мин наһаа үөрэбин уонна туом музам нууччалыытахха музам өссө күөдьэйэр диэххэ дуу. Оннук онно бу деловой повседневный үлэҕэ кэтэргэ жилет эмиэ оһуорданан сөп, түөһүн аҥаарынан буолуон сөп, икки өттүнэн симметричный буолуон сөп, жилет аллараатынан уонна көхсүгэр эмиэ ымыы быһыытынан дьон хараҕын аралдьытан бу дьон тыла иҥмэтин диэн эмиэ улахан суолталаах бу уһуур түһэриитэ. Бу дьон холобура эн оһуордаах таҥас ханна баҕар кэтэн бардаххынан бырааһынньык буоллун, деловой встреча буоллун, любой мероприятие буоллун бу уһуурдаах таҥаһы киһи хараҕынан көрөн таптыыр дии. Вот оннук сыаллаах бу дьону киһи бэйэтин кыргыылыы сананарыгар. Уонна көрөргө курдук хаһан даҕаны оһуор таҥаһы буортугуммат дии. Аны наһаа били Повседневнай уонна деловой уонна торжественнай мероприятиелар буоллуннар бу ханна кэтиллэриттэн эмиэ өҥүн наардыыбын. Холобура, повседневнай таҥас буоллаҕына наһаа яркай буолбат, иһин сдержанный соус буолар. Холобура, аныгы быһыылаах аныгы материал вышивка на сетке да, вышивка на сетке билигин кылгас халадаай эмиэ эдэр ыччакка наһаа актуальнай, кыраһыабайдык көстөр дии, интэриэһинэй уонна фактурнай. Билигин ыһыахха көрдөххүнэн киһи барыта сахалыы таҥна сылдьарын көрөн киһи хараҕа сымныыр, киһи наһаа үөрэр. Уонна киһи дьону көрөн сахалыы таҥныан баҕарар батта. Сөп. Уонна бу повседневнай таҥас бу маны күн күннэтэ кэтэргэ, үлэҕэ кэтэргэ аналлаах, в то же время эмиэ наряднайдык көстөр. Наһаа боростуой быһыылаах, бу хос диэххэ дии киэҥ-куоҥ, ханан да туппат быһыылаах, киэҥ кэтэр кэтэллэрин сөбүлүүр эдэр кэрэ аҥаардарга. Бу былаачыйа, стилизованнай былаачыйаны эмиэ араас фактуранан киэргэтии. Олор билигин араас кружевной материал, 3D сибэккилэрдээх улаата выпуклай маннык отделкалаах материал арааһыттан баар уонна эмиэ стилизованнай бу халадаайдарбытыгар туһаныахпытын сөп бу дьон киэргэтэ. Уровень нарядный таҥаска киирсэр бу. Бу былаачыйа эмиэ курстаахпын итини итинник быһыылаан тиктэргэ диэн. Бу холобура эмиэ кэрэ аҥаар үлэтигэр форма курдук. Билигин тэрилтэлэргэ эмиэ сорох-сорох салайааччылар ирдииллэр батта нэдиэлэ ханнык эрэ определенный күннэригэр бу бары биир униформа диэбит курдук тиктэрэллэрсэ биир өҥүнэн эрээри быһыыта атын-атын буолуон сөп уонна маннык оһуордаан киэргэттэрэллэр. Холобура, эппитим курдук хас да тэрилтэ миэхэ итинник заказтаан итинник наһаа үчүгэй форма тиктэрэллэр, тиктэрбиттэрэ. Бу эмиэ курспуттан Татьянка платье. Татьянка платье эбэһээт байбараламмат. Бу эмиэ стилизованнай, современнай. Бу биир коллекциямтан биир былааччыйа эмиэ киэргэлэ диэн вышивканы сетке быһыытыгар эмиэ кыра байбаралаах, но кыратык бile стилизациялаах. Современный таҥаска кыратык элеменнэр киирбиттэр саха таҥаһыттан диэн. Бу декоративнай эмиэ ыһыах кэтиллэр таҥас закаһынан бэргэһэлээх, сонугар клин клин клиннэрэ иһигэр оноолоох бу иһигэр оноо диэн буолуон сөп иһигэр складка ол складкаларыгар эмиэ оһуор хаамтаҕынан көстөрүн курдук. Бу көстүүм көхсүгэр эмиэ оһуордаах, онон оһуор элбэх. Онтон бу эмиэ современный аныгы үйэҕэ кэтиллэр кэрэ аҥаар творческай кэрэ аҥаар закааһа эмиэ сукуна матырыйаалга бисерынан киэргэтии. Бу бисерин аны барытын илиинэн тигэ сыппаппыт, тоҕо диэтэргит закаас элбэх, хас биирдии маннык таҥаһы илиинэн бисерынан тигэ олордохпутунан биһиги өр тигиэхпитин, ый-ыйдаан тигиэхпитин сөп дии. Ол иһин машинная вышивка бисером диэҥҥэ үлэһиттэрбин үөрэтэлээммин эмиэ бу илиинэн тигиини массыынанан тигэр 10 төгүл түргэтэтэр диэххэ сөп. Оҕуруотун тиһэрин кыайыахха наада уонна бу бисерынан тигэргэ эмиэ курстаах курстаахпын, онтукайбын бу дьоҥҥо эмиэ үөрэтэбин уонна итинник түргэнник бисерынан сплошное вышивание дии. Себами стилизованнай чаппараах быһыытын быһыытынан бу деловой стиль эмиэ оһуорунан киэргэтиллибит. Үлэҕэ кэтиэххэ сөп, любой торжество эмиэ кэтиэххэ сөп. Билигин тэрилтэлэргэ эмиэ уонна уопсайынан республикаҕа дии саха таҥаһын күнэ баар дии, онно эмиэ стилизованнай саха таҥаһын эмиэ кэтэллэр. Эбэһээт традиционнай буолбатах, традиционнай оноолоох соннорун эр дьоннор наһаа кэттэхтэринэ наһаа кыраһыабайдык көстөр. Бу холобура стилизованнай таҥастара наряднай таҥастарга киирсэллэр. Холобура эскииһин бэйэҕит оҥорон бараҥҥыт, бу холобура бу таҥас эмиэ эскизтээх клиентка бэйэтэ эскиз оҥотторон кэлэн баран бу манныгы баҕарабын диэн тиктэрэр. Эбэһээт эскизтээх бэйэм оҥоробун диэн буолбатах, бэйэҕит эскизкытынан заказтыаххытын сөп. Уонна оһуорун түһэрэргэ дьэ маннык оһуор, итинник оһуор баҕарабын диэн эмиэ баҕа санааларын этиэхтэрин сөп. Бу эмиэ семейнэй ыаллар тиктэрбиттэрэ. Бу эр киһи сонун киэргэлэ эмиэ бисерынан тигии. Эр киһи современный стилизованный соно диэн буолар. Кэргэнэ бу эмиэ стилизованный халадаайга классический жилет оһуордаах. Бу маннык тэрилтэлэр хас да эппитин курдук тэрилтэлэр маннык таҥас биир өҥүнэн фасонатын уонна вышивканан киэргэтиилээх тиктэрэллэр көрүөххэ наһаа кыраһыабай. Коллектив барыта кэтэн турдаҕына итэргэ дылы көрөн туран бырааһынньык курдук дии бүгүн бырааһынньык дуо диэххэ сөп итинник таҥнаһын дьалларын көрдөххө тэрилтэҕэ. Бу барыта биир өҥүнэн эмиэ араас фасоннаах, оттон конечно киһи хайдах фигуралааҕыттан фасонун быһаарарбыт да, бары биир фасоннааҕы кыайан кэппэттэр син биир, ол иһин фасон араас, материала биир буоллаҕына наһаа кыраһыытык көстөр. Бу стилизованнай, холобур бу клиенткам эмиэ Меджин Мария Васильевна бары билэргит буолуо, Сунтаар талааннаах кэрэҥҥаара культурабыт начальнига, саха таҥаһын күннэтэ күннэтэ кэтэр кини пропагандалыыр сынан таҥаһа үксүн сахалыы колориттаах, сахалыы вкустаах буолар киниэнэ. Эмиэ бэйэтэ баҕа санаатын бу барытын таҥаһын бэйэтэ эрдэттэн уруйдаа маннык баҕарабын уонна оһуоргун оһуордаа эйиэхэ 100% дэбитээйдиһин диэн баран хаалларар. Уонна маннык оһуордаан кини бэйэтин эппит фасоныгар түһэрэн биэрэбит. Бу эмиэ деловой стиль, холобура, жакетыгар оһуор, дьууппалаах уонна маннык кэтит корсетнай поястаах онтукайыгар эмиэ оһуорданар. Бу холобура эмиэ бу киһим бэйэтэ манныгы баҕарабын, манна оһуорда түһэрэн биэр, уонна тигэн биэр диэн заказтыыллар. Сөп, ону бэлэм таҥаска оһуор түһэттэриэхпин баҕарабын диэн ыйытааччылар, аны бэлэм таҥаска оһуор хайдах да түспэт. Сөп, уонна ол таҥаһы барытын көтүрүөххэ наада, ол кэнниттэн биирдэ оһуорданар. Ол иһин желательно хабыс-саҥа материалтан оһуордах таҥаһы заказтыыр ордук. Бэлэм таҥаска түспэт. Онон бэлэм таҥаска туох илииннэн эрэ тигиэххэ сөп. И то ыарахан. Биир көтүрбэтэххэ хатаммат. Аны бэһис түһүмэххэ киирдэхпитинэн онлайн курсун туһунан кэпсиэхпин баарыбын. Бу үлэбээтин көрдөрдүм, холобура, итиннэ тигэргэ ити мин бэйэм сатыырбын дьоҥҥо үөрэтэ сатыыбын. Үөрэтэ сатыыбын да үөрэтэбин. Мин отучча мастер-класстаахпын, 30 араас, отучча араас. Сахалыы традиционнай таҥастан саҕалаан, аныгылыы таҥаска тиийэ. Холобура, традиционный халадаай, стилизованный халадаай, кылгас стилизованный халадаай, оноолоох хаһыаччык, оноолоох сон, эр киһи оноолоох соно, кытыылаах сон билигин буола турар миэхэ курс, таҥалай кэһиэччик, кожаный кэһиэччик дии таҥалай эмиэ бисерынан киэргэтиилээх, даже этэрбэс кээнчэ итигэргэ курс баар, эр киһи халыырбаахытын курса баар, буоха жилет, буоха платье, буоха таҥас билигин наһаа актуальнай, наһаа дьоннор сөбүлүүллэр. Уонна бу машиннай вышивкабын үөрэтэбин. Машиннай вышивка бисерынан эмиэ туспа курс, бу илин кэбиһэр тигии эмиэ туспа курс баар. Уонна базовай классическай былаачыйа баар, трикотажный материалтан былаачыйа баар. Курса, платье-рубашка, корсетное платье, классический жилет женский, мужской бааллар. Комплект набедренного украшения лаата өттүк симэҕэ баар, даже военная форма баар, пальто, сон демисезоннай уонна женский жакет, тэһитинник хорҕотун аттаабатын да быһыылаах уонна барытын Инстаграм страницабар курстарбын таһаартыыбын. Сотору-сотору кэминэн акция оҥоробун. Бу чэпчэтиилээх сыананан. Ол мин бу мастер-класспын наһаа үрдүк сыаналаабаппын. Тоҕо диэтэргит, сыан тотоо чэпчэкини наһаа үчүгэй оһох курс быһыылаах диэн дьоҥҥо өйдөбүл киириэн сөп эрээри, бу дьоҥҥо доступнай буоларын курдук сыаната максимум балтараа тыһыынча буолар ити сахалыы холобура өттүк симэҕэ буоллун уонна кытыылаах сонун буоллун уонна бу хаамай сыаналааҕым ити үс кытыылаах сон, өттүк симэҕэ уонна түөс киэргэлэ нагрудное украшение балтараа тыһыынча максимум уонна курстарым тыһыынчалыы уонна сотору-сотору акция ыытабын бу дьон, дьон туһаннын диэн. Сөп уонна элбэх махтал тыллары истэбин үөрэнээччилэрбиттэн. Бу курстарбын холобура акциялааммын благотворительнай акциялары эмиэ ыытабын. Бу холобура ото чэпчэки биирдии иккилии үстүү мөһөктөөх курстары курспун оннук сыаналааммын бу элбэх дьон киирэн үөрэннин диэн туһаланнын диэн уонна туһал туһа бэйэтигэр туһалыы таарыйа бу холобура ыалдьар киһиэхэ көмө буоларын курдук оннук акциялары эмиэ ыытабын. Уонна билигин Саҥа дьыл чугаһаабытынан сибээстээн эмиэ элбэх элбэх акция буолуоҕа. Сыана чэпчэтиитэ бу курстарга. Онон билигин элбэх кыыс, элбэх кэрэ аҥаар, элбэх ыал ийэтэ, элбэх эбээ бэйэтигэр интэриэстээх, онон баһаалыста үөрэнэн чэпчэки сыанаҕа бэйэҕитигэр туһалааҕы ылыныҥ диэммин, иҥэриниҥ диэммин бу сыанабын наһаа сыаналаабаппын. Сөп ити курдук уонна бүтэһик түһүмэхпитигэр киирэр буоллахпытынан, бу мин үөрэнээччилэрим холобура тикпит таҥастарын хартыскаҕа түһэрэн үөрүүлэрин кытта үллэстэллэр. Миигин кытта. Бу киһи холобура миэхэ курска киирдэ уонна бу таҥаһын тиктэн бүтүөр дылы төһө баҕарар миигиттэн ыйыттан ватсабынан буоллун, телеграмынан буоллун вопростарын ыыталлар, мунар бу вопростарын даже видеозвоногунан ыыталлар. Онон бу киһи таҥаһын тигэн бүтүөр дылы мин курируйдуубун. Бу киһибин хаалларан кээспэппин, кини муммут боппуруостаах буоллаҕына эбэһээ көмөлөһөбүн. Холобура, выкройка оҥороллоругар тугу эрэ кыратык сыыһа оҥордохторунан эмиэ тахсыа суоҕун сөп. Ол сыыһабытын биһиги көрдөөммүт булабыт. Инньэ гынан бу киһим таҥаһын тиктэр. Сөп. Онон наһаа үчүгэй холобура дьоҥҥо туһалаах курстары ыытабын дии саныыбын. Тоҕо диэтэргит с нуля киһи с нуля саҕалыыр сөп. Мер кустуутуттан, материал талыытыттан бу меркатын устан баран кини сол меркатынан выкройка бэйэтэ же оҥорор. Выкройкатын оҥорон баран кини раскрой диэн эмиэ туспа үлэ дии. Эмиэ бу раскройдуурга эмиэ улахан внимание наада, бириэмэ наада. Холобура, ол иһин бу эр дьоннору кытта кэргэннэр эртигэллэр, кыргыттар наһаа үчүгэйбит да көрүөххэ, уонна кэргэнтэрэ төһөрө үөрэллэр, бу кэргэттэринэн киэн тутталлар дии, бу эр киһи онон тигэннэр ыһыах саҕана просто элбэх кэрэ аҥаар тигэр бэйэтигэр халадаай уонна кэргэнигэр сон эбэтэр бэйэтигэр хаһыаччык сон уонна кэргэнигэр эмиэ сон. Онон комплеккананнар тиктэн тигэн комплект отой сыалай комплект буоланнар таҥнаннар ыһыахтыы бараллар. Махтал тылларын этэллэриттэн, суруйалларыттан, үллэстэллэриттэн мин үөрэбин. Уонна бу курсум миэнэ телеграмҥа буолар. Ватсабынан бастаан ыытар этим. Ватсап буоллаҕынан куһаҕана диэн мөлтөх сибээстээх киһи бу элбэх видео барар, видеоуроктар пошаговый. Ол видеоурогу кыайан хачайдамматтар, успейдаан хачайдаммат, аны WhatsApp 5 күнүнэн сотторон кэбиһэр барытын. Сөп, онтон бу кэлин телеграм-каналга көстүм, тоҕо диэтэргин мин бэйэм эмиэ үөрэнэбин, араас курстарга киирэбин уонна бу маннык курс маннык ыытар. Үчүгэй эбит уонна саҥаттан саҥа иһин бэйэм үөрэнэ турабын. Онно ол кэнниттэн дьону үөрэтэргэ ордук чэпчэки буолар. Оннук үөрэнэммин бу телеграм-каналга ордук табыгастаах эбит диэммин быһаараммын телеграм-каналга ыытабын. Билигин курстар үксүлэрин телеграм-каналга уонна интернетинэн кабинет диэн баар дии, ону арыйаннар онно үөрэтэллэр. Вот телеграм-канал үчүгэй диэн эһиги телефоҥҥутун даҕаны уларытар түгэҥҥитигэр алҕас телефоҥҥутуттан галереятыттан толору хотторон кээһэр түгэҥҥитигэр телеграмҥа хаһан баҕарар эһиги восстановигыныаххытын сөп. Хаһан да сүппэт, эһигини кытта букатын хаалар уонна төһө баар эргитэ сылдьаҥҥыт киһи холобура тигэ сылдьан тохтоон хаалар, онтун умнан кээһэрдии очнай курска особенно оннук суруналлар, конспектыыллар, өйдүүллэр, онтон киһи өр дьарыктамматаҕын умнан кэбиһэрдии ол курдук бу онлайн-курс преимуществота плюһа диэн онно буолар. Эһиги төһө баар эргитэ сылдьаҥҥыт, хачайдааҥҥыт көрөҕүт. Перемоткалааҥҥыт, умнубуккутун саныы түһэҕит, оннук онтунан наһаа үчүгэй онлайн-курска үөрэнэр. Уонна бессрочно хаһан даҕаны эһиги бу курскатын сүтэрбэккит. Бу мин үөрэнээччим эмиэ Изольда Кимова норуот маастара миэхэ машинная вышивка үөрэнээччи бэргэһэ дьабака үтүлүктөөтүн вышивкалаан үлэ бөҕөтүн үлэлиир бу. Эмиэ үлэтин түргэтэтэр. Холобура маны барыта машинканан ой илиинэн вышивка олордоҕунан элбэх таҥаһы киһи кыайан тикпэттии. Киһи лично бэйэтигэр эрэ тиктэр буоллаҕына илиинэн тигиэн сөп. Онтон кини маассабай элбэх таҥаһы тигэр буоллаҕынан хайдах даҕаны бу массыынанан тигэр курс наһаа туһалаах. Сөп онно бу сон классическай сон тигэн кыргыттар үөрэммиттэрэ. Хайдах курдук үчүгэйдик тигиллибит сонноруй, уонна мантыгайдарын кэтэннэр бу сону тикпит буоллаххытынан эһиги уже улахан иистэнньэҥ буолаҕыт дии. Дьууппаттан саҕалаан, ол классическай дьууппа. С нуля аҕалыыр буоллаххытына, конечно, боростуойтан саҕалыахха наада. Дьууппаттан, бүрүүкэттэн, ол кэнниттэн былаачыйа буоллун, булууһа буоллун, сэлиэт буоллун. Уонна корсетнай былаачыйалар кэлин уже кыратык опыттан түстэххитинэ корсетнай былаачыйа эмиэ киириэххитин сөп. Бу барыта построениета, барыта конструирование бу курска барыта баар. Саҕаланыаҕыттан бу таҥаскытын тигэн бүтүөххүтүгэр диэри. Сөп уонна кыргыттарнаах өйдүүллэр, элбэх-элбэх таҥас тигилиннэ уонна элбэх кэрэ аҥаар иистэнньэҥ буоллум диэн киэн тутталлар. Дьэ итинник курсум туһунан кэпсээтэхпинэ, сөп Анна, мин кэпсиир темам бүттэ, эһигиттэн вопрос. Үтүө киэһээннэн атылыыгыт дуо диэн ыйыппыттар. Таҥаспын атыыга тикпит таҥаспын Инстаграм страницабар таһаарабын. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Лидия Федорова диэтэххитинэ булуохпут. Наһаа махтал. Махталгыт Халадаай иһин платье махтал. тигиитэ төһө буоларый диэбиттэр онно. Аха, халадаай платье үс аҥаартан 5 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр сыаната. Үс аҥаарга холобура байбарата суох, элбэх баҕайы петельката тимэҕэ суох буоллаҕына үс аҥаар. Онтон барыта воздушный петля кырыһыабай элбэх байбаралаах богатый былааччыйа 5 тыһыынчаҕа. Онтон үрдээбэт. Махтал Лидия диэбиттэр уонна вопростардаах буоллаххытына микрофоннаргытын холбуоххутун сөп. Микрофоннаргытын холбоон ыйытыккытын ыйытыаххытын сөп эбэтэр чат нөҥүө. Так, Рита Кимонов, Кимовна ыйытаары гынаҕытта эбиигитин оннугут баһаалыста ыйытык. Ити соннору былаана мастер-класска хаска оҥороҕутуй? Сыаната? Хас күн диигит да? Хас күн эбэтэр уонна туох сыаната төһөнүй холобур мастер-класс Кытыылаах сонум миэхэ саамай сыаналаах сонум курсум буолар, ол аата балтараа тыһыынча хэп саамай сыаналааҕым. Билиҥҥи бириэмэҕэ кытыылаах сон курса буола турар. Холобура, мин Эрдэттэн устан бараммын эһиэхэ ыытан кээспэппин, мин постепенно, постепенно бу хаҥа курспун дьонуна буордаан бараммын тэбис-тэҥҥэ көрөн үөрэнэллэрин курдук саҕалыыбын. Онтон бу курспун түмүктээтэхпинэн, бу курс уже полный в записи буолар, ону эһиги биир күн иһинэн ото көрүөххүтүн сөп. Уонна эмиэ төһө баара эргитэ сылдьаҥҥыт, перемоккалыы сылдьаҥҥыт туһанаҕыт. Выкройка тылыгыт дуо диэн ыйыппыттар. Выкройка оҥорунатылыахпын сөп. Индивидуальнай меркаҕытынан хайдах фасоннааҕы баҕарбыккытынан оҥоруохпутун сөп. Билигин өссө токуйбар баар этэ, бу холобура заказка выкройка оҥорорунан дьарыгырыахпын сөп уонна даже на расстоянии дии били заочно меха меркаҕытын ыыттаххытынан мин эһиэхэ маннык мерканы ханнык мерканы хайдах устаргытын методичка ыытыахпын сөп. Ол методичканан эһиги меркаҕытын устаҥҥыт ыытаҕыт. Мин любой тугу баҕарбыккытын любой фасоны быһаммын почтаннан эбэтэр любым способом ыытыахпын сөп до адреса. Мастер-класстаргыт биһи ханна киирэн көрөбүтүй? Инстаграмгыттан да Инстаграм Лидия Федорова 74 диэн страницалаахпын. Онно киирэҥҥит от үксүн миэнэ уже страницам творческая үлэм уонна курстарым буолаллар. Вот ону онлайн курсы Лидии Федоровой диэн хэштег толордоххутунан дьэ курс порталына тахсан кэлэр баар курс. Уонна ол страницабын көрө сылдьар буоллаххытынан акция бөҕөтө бу новогодний буолуоҕа. Дарья Тотонова Сунтаартан ыыппыт Лидия Филипповна улахан махтал, Лидия көмүс илиитинэн мааны таҥас тиктэрбит дьоллоохпун диэбит. Билэбин, Анна Фомична. Миэхэ наһаа үчүгэй клиенткам, творческай кэрэ аҥаар. Телеграмҥа хайдах киириэххэ Телеграмҥа киирэргитигэр эһиги курсылар буоллаххытынан тэмиэхэ ватсапка көнөтүк боростуойдук суруйаҕыт, мин эһиэхэ быһааран биэриэҕим. Телеграм диэн приложение бар. Эмиэ ватсапка майгынныыр, эрээри плюстарын эттим дии ватсаптаар туох үчүгэйдээҕин, но единственный минус Телеграм өр соҕус хачайдыыр ватсап курдук буолбатах, өр соҕус хачайдыыр, но хачайдаатаҕынан эһиэх постоянно баар буолар, ханна да сүппэт. Туохтан ону сотторуоххайан син бу туох избранныйдайын хайаха хаалларыаххайын дуу оннуктаах инде Ол телеграм-каналга киирдэххитинэ группаҕа курс группата онно сылдьар Избранныйга то туохха флешка көһөрүнүөххүтүн сөп, облакаҕа көһөрүнүөххүтүн сөп, компьютерга көһөрүнүөххүтүн сөп, араас ньыма барыта баар. Ватсап курдук эмиэ ыраастанар иинниир да дии. Отон галереяҕытыттан файлгытыгар туолан хааппылар аастаан кэһиэххитин сөп, оччоҕо телеграмгытыгар син биир хаалар, он хаҥаттан хачайдаатаххытына эмиэ восстановись буолар. Сөп, сөп, спасибо. Дарья Егоровна Иванова ыйыппыт, махтал, наһаа үчүгэй, подписчикпын, бары түөнүү диэбит. Махтал. Өттүк симэҕин хаска атыылыыгын? Өттүк симэҕин хаска оҥорорго Тигэн. 8000 буолар тигиитэ. Онтон Курсу атыыластаххытына нэһиги эмиэ эппитим курдук төһөр көрөргүтүн бэйэҕит билэҕит, соло буоллугут эрэ хаһан баарарыйан көрөҕүт уонна ол төһөр тигэргит эмиэ бэйэҕит бэйэҕититтэн тутулуктаах. Махтал, Лидия. Махтал. Хайдах аһаа, хайдах ватсапкар бааргын дуу, ханна кэмҥэ группаҕа? Эбэтэр ол группаҕа эйигин булан ылыахха иһин дуу? Как можно связаться с вами? Аа, мин номербар ватсапка тахсыаххытын сөп. Сурунуоххутун Аһа, сөп тоҕус аһа, сүүс уон төрт 255 аһа. 93 68. Ити номерым Инстаграм страницабар эмиэ мэлдьи баар. Үөһэ шапки профиля көрүөхпүтүн сөп. Махтал. Эһиэхэ эмиэ махтал. Итиннин ииттэхпинэ, билигин курска сылдьабын дии кытыылаах хоҥҥо. Итиннэ туох үтүлүк туга баар дуо МК-та? Ити соммут уже биһи сахалыы таҥаспытын полный комплектиктэн эрэбит дии. Конечно, туох өттүк симэҕиттэн саҕалаабыппыт традиционнай таҥаспытыгар. Ити тас таҥас буолар дии. Өттүк симэҕин тигэн бараммыт биһи сомҥо киирдибит дьиҥэр эрдэ сон тигиллиэхтээх этэ. Онтон сон кэнниттэн дьабака бэргэһэҕэ курс буолуоҕа. Эмиэ туспа курс барытын хайдах да биир курска симэр кыаҕым суох. Ол бэргэһэ кэнниттэн үтүлүккэ киирсиэхпит. Ол эмиэ туспа курс буолуоҕа. Ээ, наһаа үчүгэй эбит, сөп, махтал. Лидия, мин вопрос ыйытабын да? Дьайыытыҥ, аха. Аха, эһитини көрөн олорон боруос даҕаны наһаа астынным, олох киһи истэ-истэ, көрө-көрө олоруох курдук. Оҥоһуктаргыт эчи үчүгэйдэрин, эчи элбэхтэрин. Инстаграмҥын көрөбүн курутун, уонна эмиэ сөҕөбүн-махтайабын уонна туох диэхпин баҕарабын. Ити холобур маастар курс маастар класстаргытыгар киирэр буоллахпына эрдэттэн материалбын барытын бэлэмниэхтээхпин уонна киирэн бу үлэлээбитинэн барыахпын сөп дуу или холобур ити атылаһан баран онно хас миэтэрэ холобур бу соҥҥо төһө барарын иһин диэн барытын онно ыйан биэрэҕит дуу Аха, баһыыбалара. Сөптөөх боппуруоскут иһин махтал. Эһиги холобура сон тиктиэххитин баҕараҕыт сөп. Эһиги курс онно үөрэниэххитин баҕараҕыт. Аны туран мин төһө материал ылыахпыный диэн боппуруос киирэрди сразу. Ону ити курска киирэн бараҥҥыт билэҕит барытын. Бастаан введение вводная часть диэн буолар курспутугар онно биһи бу кыратык историятын кэпсиибин бу таҥас туһунан сөп традиционный таҥас буоллаҕынан бу соммут хайдах материалтан тигиллэрин кэпсиибин хайдах материалы ордук үчүгэйин табыгастааҕын кэпсиибин уонна бу ханнык материалы төһөнү ыларбытын барытын расчеттуубун холобур онтон биирдэ эһиги материалгыт ыла барыаххытын наада бу бастаан ылаҥҕыт көрөҕүт онтон биирдэ наһаа ыксалаһыахтук диэххэ дии Өттүк симэҕин тугунан кэпсиир буоллаххына эмиэ өттүк симэҕин атыыластыгыт уонна холобура үөрэнэ киириэхтэрин инниттэн иит-тайып буолаллар дьэ хайдах материалы төһөн атыылаһан бараммын курска киирэбиний диэн. Оо, эһи курска киирэҕит, сыыйа-баайа көрөҕүт, төһө эмиэ бириэмэлэнэргитинэн, онтон дьэ расчеттанаҥҥыт бу бачча эбит диэҥҥит эһиги материалгытын атыылаһа барыаххытын сөп маҕаһыыҥҥа. Холобура, өссө биир холобур этэр буоллахпына, бу обычный базовый классическай платье холобура. Хайдах материалы талыахха сөбүн кэпсиибин, бэйэҕит меркаҕытын устаргытын кэпсиибин, ол кэнниттэн ол меркаҕытыттан олоҕураҥҥыт расчет формула, кыра простой формула, один плюс два диэн курдук простой расчет. Ол расчетунан эһиги материалгыт расходун ааҕан бараҥҥыт, бараҥҥыт атыылаһыаххытын сөп. Махтал наһаа үчүгэй олох эбит. Мин холобур олох иистэммэт киһи, били тимэх эрэтигэр киһи вышивка үөрэниэхпин сөп дуо? Машиннай вышивкаҕа холобура букатын массыынанан тикпэт киһиэхэ наһаа ыарахан. Бу машиннай вышивкаҕа үөрэнэргэ массыынанан тигэ үөрүйэх туох наада, навык наада. Боростуой холобура таҥас тигиитэ. Таҥаскын бу массыынанан бэйэҕэр тиктэһэ сылдьыбыт буоллаххынан, эн бу массыынаҕын кытта билсиспит буоллаххынан, холобура машиннай вышивкаҕа саамай улахан оруолу оонньуур бу педальгын, бу приводкын кытта билсиһии дии. Сорох массыына бытаан иттигэр, сорох массыына түргэн иттигэр. Ону кытта массыынаҕын кытта билсиспит буоллаххынан, эн бу машиннай вышивканы боростуойдук ылынаҕын. Массыына букатын тигэлик буоллахха ыарахан, наһаа ыарахан буолуон Били сөп. массыына көннөрү били көнө эрэ туохтары тигэр буоллахпына били штораны игин А, көнө штораны суол игин тигэр буоллахпына көнө суоллары диэбит курдук. Массыынанан усанан обращайся гына үчүгэй да обращайся гынар буоллаххынан уонна улахан баҕанаан да дии иистэнэр үөрэнэр киһи улахан баҕалаах буоллаҕынан түргэнник үөрэнэр. Аныгы аныгы массыыналар бараллар да оннукка или специальнай оннук массыыналар бааллар. Ол специальная машинка буолбатах, любой бытовой машинка бассар. Боростуойтан аҕалаан ыаналаахха тиийэ. Ону массыынаны бэлэм хайдах бэлэмниирбит иһин барыта курска баар. Звукутун кыттытын. Алло, истэҕит да? Эбит истэн Ыйытабын ахан. да? Итинити. Дорооболоруҥ. Наһаа үчүгэй Дорообо. Онон иһиттибит, улахан диэн махтар Лидияҕа. Мин Миэхэ туох эмиэ. саныыртахпын баарабын. Өссө бассаабыҥ нүөмэрин өссө повтори гыныаҥ дуо диэн бастакыта. Иккиһэ Мгм. буоллаҕына уонна хон тигэр курскыт хаһааҥҥыттан саҕаланарый уонна төһө өр буоларый? Холобура мин эйиэхэ курска киирэн бараммын төһө өр буолан бараммын хон тиктэн бүтүөхпүн хонуй. Сөбүй, махтал. Аһа, билигин кытыылаах сон курса уже буола турар. Икки нэдиэлэ иһин буолла быһыылаах. Постепенно кыра-кыралаан Музыка кэллэ киниэхэ. бырастыгының зона киирэн ылла. Бу сон саҕаламмыта буола турар. Мин кыра-кыралаан бу последовательность работы көрдөрөн иһэбин. Холобура, эһиги бэйэҕит сон тиктэр буоллаххытынан, ото эмиэ төһө бириэмэлээххит тутулуктаах. Мин бу үлэм быыһыгар курспун ыытабын, ол иһин киэһэ өттүгэр, үлэбиттэн аралдьыйбат курдук киэһэ өттүгэр төһө кыалларынан пошагово көрдөрөбүн, устаммын. А так үлэлээбэккэтигэр киһи то максимум икки нэдиэлэн тигиэн сөп бу кытыылаах сону. Битигэр аһаан звугум кыччаан хаалла. Ательебытыгар биһиги үһү эрэ буолан үлэлиибит. Но наһаа профессиональный истиннэҥнэрдээхпин, мин бэйэм тигэрим курдук 100% доверяйдыыбын. Онон коллективым наһаа үчүгэй, наһаа эйэлээхпит уонна наһаа талааннаах кыргыттар үлэлииллэр. Эһи Сунтааргар олорон тигэр буоллаххытчы куракка Ата былырыын бу биир сыл куоракка олорон истэммитим. Эрээри бу пандемиянан сибээстээммин дойдубар төптөрүтэннэн кэлбитим. Уонна төптөрү хааллым. Аһаа, а так билигин туох на расстоянии били уунан тиктэрэр баҕалаахтар бааллар эрээри, холобура улахан размердаах киһи киһиэхэ тигэр, холобура халадаай былааччыны тигиэххэ сөп уунан. Онтон уже по фигуре олорор сложный способнары кыайан уунан тикпэт, онон куоракка бардахпына заказ хомуйуохпун син. Уже киһибин көрөн туран примеркалаан ийэм баран биэрдэ. Онтон ити хотуобай соннор ээ то тикпит соҥҥуттан хотуобай курдук вернее тыллыаххытын сөп дуо? Бу кытыылаах сонум толору комплект оҥоһулуннаҕына биирдэ атыыланар. Онтукайым дьэ саас игин биирдэ буола хаһан бардым бүтэрдэхпинэ. Аха. Төһө буоларый? Үөрэнэн олоҕо үчүгэйдик буоллум диэбит Елена. Мин үөрэнээччим. Махтал Елена. Ону таһынан кыттыылаахпытыгар Лидия Филипповнаҕа улаханнык махтанабыт. Инникитин саҥаттан саҥа дьону-сэргэни кэрэттэн кэрэ үлэлэргинэн үөрдэ тур диэн баҕа санаабытын этэбит. Уонуттан баҕар өссө эһиил эмиэ көрсүөхпүт да. Наһаа. Хаһан баарын ыҥырдаххытына үөрэ-көтө, билигин Zoom сатаатыбыт. Аһаа, барыгытыгар барҕа махтал. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Сардана Васильевнаҕа махтал. Саҥа сылбыт элбэх үөрүүнү аҕаллын. Бу сылга Саҥа бу саҥа ыарыыбыт сылга хааллын. барыытар ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ. Махтал. Көрсүөххэ дылы. Үчүгэй. Көрсүөххэ диэри.